بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхайкхам бина вайга: «واحفظوا أيمانكم», аьлла. «واحفظوا أيمانكم». Шаьш бууш болу дуй хьакъ кхочушдийлаш, боху вайга Дала. Шаьш бууш болу дуй оьшучу хенахь бен баа ма баа, биъначул тӀаьхьа иза лар а бе, боху вайга сийлахьчу АллахӀ Дала Суратул-Маида чохь. Иза АллахӀ Дала вайна дина амар ду. Вайна хаа деза, и дуй баар вай Делах тешар юкъахь хӀунда дуьйцуш ду вай дуй баар? Иза а Дела вазварх лаьцна хьакхалуш долу дела. ХӀинца ахь дуй бууш хилча, Делан цӀе йоккхуш бууш ма буй ахь. И дуй баар ша цхьа адамо дозуш долу хӀума дуй, цуьнца бууш бу и дуй. Дозуш доцучу хӀуманца дуй бууш бац. И тӀаккха ахьа Дела вазош хилча, цунна хьакъ ахь дӀалуш хилча, ахь вазо ма-веззара иза вазош хилча, ахь и цунна цӀе а яьккхина биъна болу дуй буй, цунна хьакъ дӀадала деза. Цундела АллахӀ Дала: «واحفظوا أيمانكم», боху. Шаьш бууш болу дуй ларбе, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Абу ХӀурайрас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «الحلف منفقة للسلعة وممحقة للكسب», боху Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис ду. «الحلف منفقة للسلعة» боху ду хьуна, дуй бааро хьан товар дӀадохуьйту аьлла-кх Делан Элчано. Хьан товар дӀадохуьйтар бахьана ду дуй аьлла цо. Амма беркат дӀадоккхуш бахьана ду иза аьлла. То есть ахь дуй биъна дӀадуьркина долу товар дӀа ма дохуьйту цо хьан иза, боху Делан Элчано, дӀа ма дохуьйту цо хьан иза. ВаллахӀи, ша оццулах эцна ма дара, оццул ма ду яра, иштта ма ду яра бохуш дуйнаш ду-кх тахана хӀуманаш оьцучу юрташкара. ТӀаккха и цо дӀа ма дохуьйту хьан и товар, боху Делан Элчано, амма беркат дӀадоккху хьуна цо. И дуй, къера дуйнаш дууш юрташ йолу хӀума, цунах беркат хир дац бохург ду иза. Салманас дийцина, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ثلاثة لا يكلمهم الله ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم». Кхо саг ву хьуна къематдийнахь АллахӀ Дала цаьрга вист хир воцуш, я уьш цӀанбийр боцуш къиношах, я кӀелхьарбохур боцуш, и царна доккха Ӏазап хир долуш, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вист хир воцуш боху кхузахь хӀун ду, реза а волуш вист хир вац бохург ду иза. Амма хьесап доккхучу хенахь цаьрга вист хир ву аьлча, хьесап доккхучу хенахь вист хир ву. Иза керстанахга, массаьрга а вист хир ву. Амма реза а волуш вист хир вац бохург ду иза, декъала хир бац бохург ду иза. «ولا يزكيهم». Я уьш цӀана а бийр бац АллахӀ Дала, церан къинош цӀана а дийр дац, я, масалан, цхьаволу саг гӀуллакх дика саг, я къинош дитина хилахь а, АллахӀ Дала и цӀана а вой, я цунна къинош гечдой дӀавохуьйту-кх, масалан, иза царах хир вац хьуна, боху Делан Элчано. Доккха Ӏазап хир ду хьуна царна, лазаме Ӏазап хир ду хьуна царна. Муьлха ву иза? Уггар хьалха къанвелла зина чу легаш волу саг ву аьлла Делан Элчано. Къанвелла зина чу легаш верг. И хӀунда ву? Цу юкъе хӀунда вогӀу иза? Делан оьгӀазло кӀел хӀунда вогӀу иза? Иза цунна зина дан бахьана доцун дера. Воккха сага шахӀват гӀийла долуш ма хуьлий ша ослунгахь. И цундела воккха волушехь зина деш волу сага Делан оьгӀазло кӀелахь ву иза. Къанвелла волушехь зина деш волу саг. «وعائل مستكبر». Къе волушехь куралла даг чохь йолуш волу сага цу юкъе вогӀуш ву хьуна аьлла Делан Элчано. Куралла ша хӀинца керахь таро йолуш, я цхьа нахана юкъахь лелаш, цӀе а йолуш волуш волу саг ма хуьлий кур верг дукхачу хьолахь. А къе волчун кур хила бахьана дац. Къе волуш волу, нехан чоьтахь вехаш волу саг аьлла-кх Делан Элчано, Ӏаил бохург нехан чоьтахь вехаш волу саг ву. Нехан чоьтахь вехаш волушехь кур волуш волу сага Делан оьгӀазло кӀелахь ву аьлла. «ورجل جعل الله بضاعته». КхоалгӀа верг вай хӀинца дуьйцуш долу хӀуманах лаьцна саг ву. Иза кхоалгӀа верг ву хьуна, АллахӀ вуй, АллахӀан цӀе юй, шен гӀуллакх дӀадахийта, цу кӀел гӀоттина волу саг ву аьлла цо. Иза хӀун бохург ду, шен товар дина-кх цо Делан цӀарах, боху Делан Элчано кху хьадисехь. Шен товар дина цо Делан цӀарах. Делан цӀарца бен, لا يشتري إلا بيمينه, Делан цӀарца бен оьцу а ца оьцу цо, Делан цӀарца бен йохка а ца йохку цо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи бохуш дуйнаш дууш, оьцучу хенахь, юргучу хенахь а. Масалан, кхин дан ма дац соьгахь, я тӀаьххьара 2 сом ду, валлахӀи, тӀаьххьара сом ма ду яра бохуш. Я ша, валлахӀи, 5 сом делла эцна ма ю яра бохуш, цо сом делла эцна йолушехь. И къера дуйнаш дууш, я аьшпаш буьтуш оцу эцар-йохкар тӀехь, и АллахӀан цӀе юй, и АллахӀан цӀе хьакъ дӀа ца луш верг ву иза. АллахӀан цӀарца ларам ца беш верг ву иза эцар-йохкар тӀехь. Иза цу юкъе вогӀуш ву хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ цуьнга вист хир ма вац хьуна, я иза цӀана а вийр ма вац, цунна Ӏазап хир ма ду хьуна аьлла долу хьадис юкъа ТӀабаранис чу далийна хьадис ду яра. Кхечу хьадисехь Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀуда дийцина долу: «خير الناس قرني», уггар гӀолехь болуш болу нах шеца, шен заманехь бехаш берш бу, цул тӀаьхьа царна тӀе богӀуш берш бу, цул тӀаьхьа царна тӀе богӀуш берш бу, аьлла Делан Элчано. Сахьабаший, табиӀинший, атбаӀ табиӀинший бу-кх уьш, кхо чкъор ду-кх уьш, Делан Элчано дийцинарш. Цул тӀаьхьа цхьа нах богӀур бу хьуна, боху Делан Элчано. Цул тӀаьхьа цхьа нах богӀур бу хьуна, церан шахӀадател хьалха дуй эккхар болуш. «ويمينه», я дуйла хьалха шахӀадат эккхар долуш. И хӀун бохург ду? Масалан, цо хӀуъа дуьйцучу хенахь тешалла бохург ду-кх, шахӀадат, тешалла бохург ду-кх. И цуьнан тешаллел хьалха дуй богӀур болуш, я тешалла деанчул тӀаьхьа дуй богӀур болуш нах богӀур бу хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀун бохург ду? Цара дуйнаш дуур ду бохург ду иза. Къера дуйнаш дуур ду бохург ду иза. ШахӀадат дечу хенахь сов дуйнаш дуур бу бохург ду иза. ТӀаккха цара шахӀадат дийр-м ду, цаьрга шахӀадат къобал хир дац, я церан шахӀадат оьшур дац бохург ду-кх иза. Ткъа цунах ямарта а хир бу уьш, де хьадисехь, ямарта а хир бу уьш, назр кхочушъеш хир бац аьлла, иштта Делан Элчанца и сифаташ дуьйцучу хенахь, и вон сифаташ дуьйцучу хенахь царна юкъахь хьахдина ду-кх хӀара. И харца, и массо а хӀуманна тӀехь, и дуйнаш дууш, дохучунна тӀехь, жимачунна тӀехь, доккхачунна тӀехь, и дуйнаш дууш лелар болу нах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь хьахдина. Цундела Дала Къуръан чохь боху: «وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها». Сийлахьчу АллахӀ Дала вайга кхайкхам бина-кх. АллахӀ Дала боху шаьш бина болу барт, Делан цӀарца шаьш бина болу барт кхочушбелаш боху, «إذا عاهدتم». Шаьш цхьаьнца муьлххачу керстагица аш бир барт бинехь, и барт кхочушбелаш боху Дала, цул тӀаьхьа хӀун боху: «ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها». И шаьш чӀагӀо йинчул тӀаьхьа, и чӀагӀо сацинчул тӀаьхьа, я дуй сацинчул тӀаьхьа чӀагӀонца, и дуй бо ма белаш, и чӀагӀо йогӀа ма елаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела бусулба стеган сифат ду, бусулба стеган сифат ду шен дуй кхочушбар, шен дуй кхочушбар. ТӀаккха и дуй цо муьлххачу хенахь баа ца буу цо, я жимма кӀезиг долуш долу хӀуманна тӀехь баа ца буу цо, и ца оьшшехь баа ца буу цо иза. Вайна ма хаъара, Дала Къуръан чу хьахдина-кх, цхьа кӀезиг долуш долу: «لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم», аьлла-кх вайга Дала, масалан. Дала шуьга жоп хоттур дац шуна цхьа ца ховш багара болуш болу дуй буй, цунах хоттур дац шуна цхьа. ХӀуллакх цхьа дуй баа ниет доцуш биъна болу дуй бу-кх иза, масалан, цхьа. Валлай, доккха хӀума донер олу-кх, масалан. И валлай ма дуй цу юкъахь олуш. Амма иза цунах барт хоттур болуш бац вайга. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша царах барт ца хоьтту шуна боху. ХӀунда аьлча маттехь дисина болу дуй бу иза. Дуй аьлла дуй бац иза, цхьа чӀагӀо санна хӀума ду-кх иза. Амма дуй баар, дуй бууш дуй болуш, я дуй баа ниет долуш, масалан, вай элира-кх, эцар йоркар тӀехь хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза. Кху тӀехь сийлахьчу АллахӀ Дала вайга хоттуш бу барт. «واحفظوا أيمانكم», боху вайга сийлахьчу АллахӀ Дала. Шайн дуй биънехь, и дуй кхочушбелаш. Цундела дуй бууш ву аьлла, дуй бууш ву аьлла, и валехь, и дуй къера бан йиш йолуш бац, и цунна лерам бан безаш бу. Иза вай хӀинца хӀунда дуьйцуш ду? Иза Дела цхьаъ варх хьакхаделла хӀума ду иза. Дела цхьаъ варх ду элира-кх вай, АллахӀ вазвар, цунна цӀе язъяр, цунна цӀеран лерам бар, цу юкъе догӀуш ду яра. ХӀунда аьлча ша Делах кхераш волу саг тахана, Делах кхераш волу сага тахана, Делан цӀе яьккхича, я Делан цӀарца дехча, я Делан цӀарца чӀагӀо йича, кхералаш юхаволуш волу тахана. Сийлахьчу АллахӀ Дала нахана юкъе кхел ечу хенахь, харцо, бакъо къасточу хенахь, цхьайолчу меттехь, теш воцучу меттехь, я, масалан, теш воцуча, инкарло ечу меттехь, дуй гӀоттабина-кх. И дуй я кхел юкъахь къобалбеш, тешан меттана лелаш хӀума ду-кх иза вай динехь. И оццул чӀогӀа ду иза вай динехь. Масалан, тахана шина сагана юкъахь цхьа боккха бохам боьжна, и царна юкъахь и кхел къастош, масалан, цхьа теш бен вац, шолгӀачу тешан меттана дуй гӀотто йиш йолуш ду шарӀанехь. Я, масалан, адам де дийна, и адам хьан дийна ца хуучу хенахь, и мел долу тайпа вовшах тухий, цаьрга массаьрга дуй боийта, царна тӀера и цӀий вахьдужу, масалан. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала шен меттигина гӀоттийна Ӏибадат ду иза. ТӀаккха цундела цунна лерам бан безаш бу. Тахана атта хета дезаш дац Делан цӀарца дуй баар. Тахана цхьаболу нах хуьлу-кх, Делан цӀарца дуй бу цо, амма шен, масалан, устазан цӀарца дуй баа ца ваьхьа-кх иза. Я, масалан, устазан дуьхьа дехча ло цо, а Делан дуьхьа дехча, масалан, чот ца хета цунна. И ду вай дуьйцуш дерг. Цундела ахь дуй баар хьан маттехь диса а дисина, нахана атта хета доладелчул тӀаьхьа хьуна кхерам болуш хӀума ду иза. Цундела Делан цӀе ю язо езаш. Делах цӀарах биъна болу дуй бу ларо безаш берг. И дуй къарро безаш, масала, ахь дуй биънехьа, иза боха бикъа и дуй. Цунах сийлахьчу АллахӀ Дала вайна каффарат ма гӀоттийна вайна. я, масалан, нах бузо беза хьан, я нахана тӀейоха хӀума эца еза хьан, я марха кхаба деза хьан. Дала гӀоттина каффара ду-кх иза дуйнах. И цундела цунах лерам бан безаш бу, цунах тидам бан безаш бу бусулба сага. والحمد لله رب العالمين.